Hal-hal apa so kok yang ngoni, kalau cowok ja beking dang ngoni gampang ilfil begitu dang? Tu cewek-cewek, pokoknya cewek di dunia suka sekali siksa pa cowok. Oh, nda. Setuju. Nda, ta nda setuju itu, guys. Ngana pe pengalaman yang ngana pe cewek batoksik pa ngana? Ta pe cewek. Oh, ada. Oh, ada. Cewek batoksik. Itu depe toksik so terlanggar gila itu. Semua lebih hikam. Sampai kita nggak mampu. Oh. Aduh, tisu, tisu. Karena ada, ada, ada. Waktu kita pi batanya pa dia, sudah no, dia so iyo dang. So se berani batanya langsung apa, supaya dapa legend tuh. Batanya langsung sudah. So sekitar 2 hari, depe balarang dang per hari lebih batamba dang. Rupa hari pertama dia bilang, kalau baru biasa-biasa dang. Pertama baru biasa. Jangan lewat dari jam 10, yang masih bagus-bagus dari pertama dang. Mar depe makin lama depe larangan so, so lebih parah. Nembole baroko, nembole apa segala macam, nggak usah bakumpul deng tamang-tamang. Kalau ada tamang batato, usahakan bajao. Bayangkan sampai situ. Kalau ngana masih jadi deng dia, berarti tong dua boleh batamang kan? Batamang. Nggak, nggak, bisa pernah lihat tuh, bohong, bisa pernah lihat sama dia. Depe orang kan nggak tahu, depe orang nggak tahu. Oh, dia tahu tapi orang. Apa? Oh, dia tahu pa kita dang. Dia so pernah lihat torang ja baku bawa. Ta kira Nenot semua bajao. Lantaran dia tahu pa Nenot mungkin waktu itu, jadi dia ndak masalah kan. Cuma kalau tu lain-lain ini yang Sapa so pe mantan pe nama itu? Oh, jangan, jangan. Kita ndak mau terpancing di sini, ndak akan terpancing. Siapa tahu dia semua dapat cumbu. Ah, itu depe yang bikin malas. Begitu no, kong depe larangan itu so offside dang, so lantaran so nyak masuk di otak. Jadi sampe ada yang ta pe tamang bilang dang, "Ngana ini biongo skali so dapa cewek pasung apa? Mo pasung bagimana kalo depe model bagitu, barenti le." Ngana nda suka dang itu toksik. Sama dengan depe istilah begini, ini tangan, ngana ramas, lebe ngana ramas, lebe saki, dua-dua saki kalo ramas begini. Jadi semakin ngana kekang, lebe saki tu dua pihak itu. Mar kalo ngana nyanda ramas le kong ase biar le, kage dia orang laeng ramas. Ah. Makanya jangan ramas, cukup genggam. Memang gitu, depe teknik. So genggam, mar dia katu coba mo lepaskan, bagaimana? Apa? Kalau dia, kalau yang melepas, nya apa-apa, se biar masih ada tangan lain yang mo dafu. Oh. Nyanda mo berjuang dang. Apa? Nyanda mo berjuang dang. Bikin apa kalau dia so bikin di orang lain? Oh, ikhlas. Ikhlas, ikhlas itu lebih baik. Makin banyak torang sakit hati, makin banyak torang pengalaman yang torang boleh bikin jadi satu faedah. Iya. Sekarang Nenot, bagaimana ngana? Apa kita? Ngana lagi, Not. Nah, sekarang ngana. Sekarang ngana. Kita cewek batoksik pa kita, eh. Atau ngana yang babale? Gimana? Kita setiap kali batona deng ta pe mantan-mantan dulu, nya ada tu babaku kekang sih. Jadi pengalaman toksik pa kita nya susah, nyanda ada sih. Nya ada. Iya, setengah. Jadi ngana dang yang toksik ini, Not? Nyanda sih. Atau balance dang, sama? Kalau begini, mungkin orang mo bilang ini toksik dang. Coba. Mar bagi kita itu nyanda toksik sih, rupa begini ya. Kalau dia nya beking apa yang kita suka dang, nyata so meraju sih. Iya. Begitu dang. Terus sama. Laki-laki mau maraju dang. Canda maraju. Mar itu sih sebenarnya bukan apa ya, bukan toksik sih bagi kita, mar. Maksudnya rupa kita pe ba minta sesuatu kok. Tapi jaga baminta sesuatu kok bukan yang aneh-aneh tu, rupa cuma, kalau umpama apa kok sabentar mama kamari dulu, begini, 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 dang. Karena kita kangen dang to. Kita kangen, dia nya datang. Akhirnya kita badiam akang 3 hari. Itu lebih ke pengancaman sih. Rupa begitu. Kong kita hobi sekali suruh-suruh lah, suka sama-sama dang, intinya Nenot dia mau kangen, guys. Nyanda. Dia suka selalu. Kita pamba suruh sih, mar, ya, mar so berubah sih. Ya, cuma begitu. Masih sampai sekarang, Not? Oh, so nyanda. Oh, so nyanda. Oh, ini masalah. Soalnya sekarang. Kasihan. Oh, iya, nyanda, so nyanda. Orang dari sini tuh masih belajar, no, dari masa lalu, toh, guys. Yang hal-hal buruk dari masa lalu, torang boleh mau ulang. Sama dengan di dua pe pembahasan yang baru-baru. Apa? Tentang mantan, guys. Bauni ne, dong pe tentang video sebelumnya, guys. Di sini boleh lihat siapa yang pro mantan deng nyanda. Deng ada kote yang kita penasaran. Apa? Apa itu? Yang kita mo tanya pa dorang kwa cewek-cewek ini to. Kita sini cewek. Hal-hal apa so kok yang ngoni, kalau cowok ja bekeng dang, kong ngoni Ilfil. Gampang ilfil begitu dang? Apa ya, kalau dari kita sih yang bikin kita ndak nyaman, kita ilfil. Nah, ngoni iyo, rupa ngoni nyaman, kong ngoni langsung rasa ilfil. Ini cowok yang baru kenal atau cowok yang so lama? Ah, terserah, yang penting dari dua sisi, dua sisi itu, ya. Ja, so lama, terserah, pokoknya. Yang baru kenal, iya, yang dorang bilang PDKT, PDKT. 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 Kalau kita ilfil, ya kan ambe hati lah to pa cewek. Ini dang so terlalu over dang. Dia so kase tunjung skali kalau dia ini suka skali. Iyo, suka skali sampe dang mo soso-soso dang. Dong bilang sampe mo terus-terus sampe. Jadi nyak bikin penasaran begitu. Iya kan, kalau ada kan yang, ih, bagaimana kita mo penasaran pa ngana kalau ngana bagaimana? Terlalu soso. Terlalu soso. Terlalu soso. Jadi depe kesan terlalu gampang dang. Iya, terlalu gampang dang. Kong maksudnya terlalu lebay. Bagaimana? Ini tahu-tahu lebay alay itu bagaimana? Rupa bagaimana? Rupa bagaimana? Dia ba chatting so terlalu. Iyo, so terlalu melebihi. Duh, pokoknya kita ilfil no, itu mo tanya dang. Iya, iya, iya. Cuma yang begitu atau ada lain gitu? Oh, apa lagi? Kalau menurut Tes. Kore tai idong sambarang atau apa gitu. Nah, kong kalau dari pertama baku dapa, kan kalau cowok lain mungkin badiam-badiam gentle dang atau apa. Ini sto mungkin antara dia pikir so terlalu dekat, sampe dang mo bagaimana, bacico-bacico, oh my God. Wow, saya tersinggung. Jadi, for ngoni yang cowok-cowok, for ngoni cowok-cowok, kalau mo badekat pa cewek, jangan bikin hal-hal rupa model-model begitu. Jangan, depe inti dang stay cool. Kalau ngoni baku dapa deng cewek, intinya kok ngoni stay cool. Apapun itu ngoni stay cool dang. Bikin cewek ini penasaran, "Oh, cowok ini cool skali, eh." Meskipun ngoni ini ada depe sadiki-sadikinya ndak cool lah. Ya itu ya. Memang di sini kita seng bantu pa ngoni le. For dapat tips le di sini, di video ini tuh. Kita membantu ini. Bagus sekali konten ini. Selain pembahasan, ada tips-tips, tips-tips for cewek. Penasaran kalau ngoni pertama kan dekat, dekat lah. Rupa to ada yang dekat pa kita. Oh, Tessa, sasadiki dang tanya, "Tessa, di mana? So makang?" Begitu dang. Punya dekat-dekat. Ha, seketika kong dia hilang, otomatis torang kan sebagai cewek bapikir, "Ih, dia ini so nimau dekat pa kita sto, mungkin sto so menyerah," begitu-begitu. Itu menurut Tessa apa? Ghosting. Bekeng apa? Bekeng ilfil. Itu dia le. Kalau itu, iyo, kan cewek pertama begitu sih, kalau kita dang, kalau kita, guys. Ini yang ja bekeng pa laki-laki bingung tuh. Nah, betul sekali. Ini, kalau kita, guys, kan intinya kok kalau dari pertama kenal cukup dang tahu, oh, Tessa, mar banyak kan cowok modus laki-laki buaya lah. Ada cewek atau ada cowok, ada cowok dang, oh, Tessa ada cowok sto, otomatis kan, oh, nya ada kasiang, nah, so mo dekat no itu, dorang so mo cari tahu, cukup dang sampe di, jangan selalu dang, intinya jangan selalu ngoni mo bachat, karena cowok itu akan pernah mo bosan kalau ngoni selalu bachat begitu. Coba begini nih. Nah, ini yang mangkali torang sebagai cowok paling terwakilkan pa ngoni cowok yang lagi bauni ya. Nah, torang terlalu cari badusu salah. Serta torang nyanda cuek, cuek. Bacuek lagi bilang tadi kalau pe pas dia hilang le, torang lagi, ingat katu langsung jadi, menurut ngana tadi ngana bilang langsung ilfil lagi kalau tu cowok hilang. Jadi torang sebagai cowok musti bagaimana kok? Torang jadi dilema tuh kalau di posisi mo badusu, tako dapa bilang talalu soso, nyanda mo Depe inti, bamaso, depe inti pas, dong bilang kan pasti ngoni ada insting to mo bikin cewek ini. Kalau cewek ini ngoni boleh lia, oh, dia ini suka pa kita, dia boleh mo respon pa kita. Nah, bu, torang sebagai cowok ya, ta kasih pendapat ya, sebagai cowok dang. Nya semua dang cowok jago dalam hal PDKT pa cewek. Ya. Nyanda semua. Nah, ya, itu yang ngoni katu harus mangarti. Bagi kita dang itu yang ngoni harus mangarti, oh, ngoni cari baca. Jangan katu ngoni cuma bapikir torang musti mangarti pa ngoni, kong ngoni le nintau tong pe posisi bagimana. Kira le cari pembahasan chat itu gampang. To, susah. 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 Abis, "Nga so makang?" Kong chat cuma balas, "Sudah." Kong depe balasan sudah cuma SDH dang. Berarti, guys, apa mo balas ini? Musti apa? Musti mundur. Mundur kan? Mundur. Kalau cuma sudah. Begini, kalau kok apa yang cewek ja kase tanda kalau memang tu cewek le suka bale dang tu cowok? Apa depe tanda dang? Ya, coba ngana kase tips. Guys, semua tabung karena sini sama. Sama dekat pa ngana kong kita chatting, apa dang hal apa yang sampai kita boleh tahu, oh, dia boleh dang ada ya, respon bagus dang. Beda-beda sto kang. Mar kalau dari kita sih, kalau kita kalau ngana suka pa tu cowok, bagus tu cowok, berarti kita le suka no pa tu cowok, guys. Nga pe cara respon itu bagaimana? Mungkin Mungkin dia tanya, "Tote, so makang?" Kong sudah ngana dang. Cepat sekali dang. Cepat sekali. Sudah ngana dang. Oh, kalau cewek bale tanya, "Sudah ngana dang?" Itu cewek berarti suka, kan? Kalau tu cewek balas depe beso, mundur. Mundur. Atau cuma SDH, mundur, tamang. Mundur. Nah, salah satunya begitu no katu, guys. Mar katu kalau, mar kage katu kalau ngoni so badekat tu cewek, kong dia balas nanti 1 jam berikut, jangan dulu mundur, kage tasono katu atau dia mandi. Depe inti jangan rupa bale tadi dang, toxic. Jangan dulu bapikir bagitu kwa. Depe inti dang berusaha jo dulu, kan? Berusaha tu dulu. Deng, kalaupun dang ngoni pe usaha, maksudnya jangan langsung menyerah dang, rupa satu hari itu tuh, ih, kita pe chat. Kalau dia le pun tu cewek ilfil, ya biar jo, no. Iyo, deng inti kan yang penting berusaha dulu dang, kang. Ada di satu titik, pasti kan tu cowok mo bilang, no, kan depe perasaan pasti dia mo ungkapkan. Toh ndak mungkin dia mo, kecuali sto ghosting. Ghosting itu ndak baik sih, guys. Kalau sekarang, Neno. No, apa? Ngana jaga ilfil. Tunggu, ngana jaga ilfil kalau cewek bagaimana? Kalau kita pribadi, bacet kong talalu soso. Oke, tadi kita kan sudah to, so bahas tentang kita. Jadi sekarang Om bagaimana? Kalau Om, apa yang ja biking Om jadi ilfil? Ya, pertama soal depe baurus diri. Depe apa? Dapa lia dari depe bobou badan. Oh, sekali itu. Dari depe bobou badan, ada kan yang malas baurus, baru yang dari hal yang paling simpel itu. Oh, yang bobou. Orang baurus diri atau nyanda? Ah, cewek nenta urus diri dang. Depe kebersihan dang. Depe kebersihan. Oh, itu samua Om, bukan cuma Om lagi. Oh. Samua lagi. Mar kita ini hal yang paling gampang sekali dang torang mo lia cewek itu tau baurus diri atau nyanda itu dari kuku. Coba lia, coba lia tu kuku, coba lia. Oh, nyanda. Oh, bersih. Kalau cewek berarti kuku, torang nya ilfil pa Tessa, no kan? Nanya ilfil tu pa kita. Nah, ya, torang nya ada ilfil pa Tessa. Ah, kalau dia punya merah muda, berarti dia hitam. Ada pasir di ujung. Wow. Ternyata, guys, mesti jaga kebersihan. Nah. Deng apa deh? Cuma itu. Kasar. Cewek kasar le yang begini. Ada yang cewek kasar. Karena kita yang jadi korban di situ. Pernah cuma ada baku ambe, baku ambe, kage depe tangan so di bibir. Oh my God. Iya sih, kita le ada pengalaman le. Tapi mantan le, mantan yang pokoknya ada tapi mantan kan, tapi mantan kan ada banyak tuh. Maksudnya bukan ada banyak lagi, maksud kan katu ada mantan-mantan. Tanya cuma nama ya, tanya cuma nama ya, mantan yang mana. Pokoknya ada tapi mantan yang kasar dang. Tadi pernah alami sih. Toxic juga itu, guys. Iya. Ih, ada ya cewek kasar. Kita jatuh kalau bamarah cuma bafeto, pa dorang bamarah, langsung baskop, pang. Aduh. Wih, sampai baskop? Setahu kita sih yang kasar itu cuma cowok-cowok. Apa itu? Cewek ada, cewek ada. Kalau dari kita nggak pernah sih dapat, tapi mantan-mantan yang berapa tahun silam lalu, nggak pernah sih bakasar pa kita. Nggak pernah dapet cowok yang kasar dang. Cuman dia lampiaskan mungkin dia depe marah, pe marah sekali kita, dia paling tumbu dinding. Ba rupa drama-drama Korea. Iya. Cuma Kok begini, kok begini? Puh, aduh. Tumbu pohon. Ya, nggak pernah sih. Kong kage so ba taputar lagu dang sedih-sedih, dia depe tangan so luka-luka. Nggak sih, guys, dia nggak pernah dang mo pukul pa kita, nyanda katu sih, cuman dia tumbu dinding, beking rusak sandiri dang depe tangan, kasihan. Mujur sih, berarti kau nggak pernah dapat Malah, makanya kita terkaget. Jangan sampai no katu dapat. Jangan sampai no. Makanya kita terkaget sih ngoni bilang ada cewek kasar. Torang ini nyanda kasar sih. Jadi Lain kok sih yang kasar. Ba drama-drama dang abis tumbu dinding kan pasti so, aduh, sudah, sudah, sudah. Supaya kata tu cewek kata mo bujuk. Iya. Aduh, kasihan mar itu tangan. Mar begitu sih katu. Kan so lia tumbu dinding, masa kita cuma se biar jadi itu kita ambe, terus kita se bersih. Kita pernah begitu, mar kase biar. Kase biar. Paling langsung, "Mana kok begini?" Terus bilang begini, begini. Nintau dalam hati. Nintau dalam hati. Jadi ring ada. Ya, anda senang sekali, cewek. Sadar itu dari. Ih, bersyukur gitu ya, cewek. Pukul pa kita, oh my God. Begitu kan, guys. Di balik cewek pe rasa syukur, ada laki-laki pe tangan yang tersakiti, kan? Tersakiti, ya, itu dia. Pokoknya dorang tu cewek-cewek, pokoknya cewek di dunia suka sekali siksa pa cowok. Oh, nda. Setuju. Nda, nda setuju itu, guys. Nda setuju. Suka sekali siksa cowok. Rupa tadi jo, rupa baru. Dong senang kalau lihat cowok tersiksa. Nda setuju. Rupa baru-baru ini Tessa bikin tersiksa pa Tadeng Neno. Tadeng Neno batunggu lama sekali. Dia datang. Guys, itu taputar. Dorang dua yang bikin kita siksa batunggu dari jam 4. Jam 4, guys. Ini so jam berapa? Tadi dia mulai jam berapa? Jam 8. 8. Mar, yang kita senang dari pa Tessa ini, nya rugi ngoni kalau dapat cewek rupa Tessa. Karena dia kalau batunggu, nya baba veto. Tunggu, ada ta mo tanya lei pa Tessa. Oh, apa ya? Tentang cewek, eh. Lengkali kan ada tu hal-hal kecil, dulu sih kita pernah batona. Suntik supaya besar. Tu hari dulu ada hal-hal kecil dang, ta batona deng tu cewek dang tu. Apa ini? Dia mo biking baklae. Hah? Hal-hal kecil dia mo biking baklae. Baklae deng sapa? Baklae maksudnya baku mara dang. Oh. Jadi baku mara dang. Hal yang dia baklae deng orang lain. Yang banyak perlu mo baku mara akang, dia biking baku mara dang. Kong akhirnya torang babuju, torang cowok dang jadi babuju, wih, kiapa begini, babuju-buju begini. Itu sebenarnya ngoni sengaja atau nyanda sengaja? Ngoni sengaja. Dia kangen. Nah, dia kangen, guys. Cewek. Jadi kalau cewek yang ja biking-biking pangge-pangge baklae deng ngoni hal-hal yang nya jelas, sebenarnya dong kangen. Mar tanpa ngoni sadar, mar ngoni senang biking begitu. Paling ngoni senang kan ngoni lia, oh, cowok so menangis-nangis. Babuju, babuju terus, babuju terus, ya, sorry dang. Paling ngoni senang kan begitu. Berarti ngoni sengaja kan ja biking-biking itu kan? Sengaja. Nah, itu yang tapi pertanyaan, dorang ini kok bagaimana ya? Sengaja kan? Cowok lupa pikir, oh, kan ngoni berarti musti sadar diri dang. Oh, mar itu cewek memang katu ja ba, itu cewek katu ja bamarah yang sungguh-sungguh bamarah. Jadi, ih, kiapa? Iya, sungguh marah betul kang ini. Mungkin dari ngoni so nyanda pernah ada tu baku sayang. Dorang nikmat kok. Mungkin bagi dorang dong senang nang kalau cowok dang babuju-babuju terus pa dorang. Jadi dong jadi sengaja biking baku-baku marah supaya dong tahu kan. Pokoknya faktor kalau Tessa tadi bilang kangen, berarti ada dua faktor. Kurang ajar lah ini cewek. Datang bulan. Tanpa Nah, salah satu. Nih, mar kasiang tanpa ngoni tahu. Jadi ngoni musti mengerti dang sebagai cowok. Nih, tanpa ngoni tahu, ngoni senang tu ngoni biking baku marah deng cowok. Jadi tanpa ngoni tahu, cowok itu stres skali sebenarnya dia pikir. Nah, kalau cowok stres, kalau mungkin cowok senang deh, barangkali tu ada cowok yang kalau baku marah deng depe cewek, aduh, dong senang skali, mo pigi deng dong pe tamang-tamang, fuh, ke sana kamari. Kalau kita tipe orang yang overthinking. Oh, begitu dang. Toh, no? Berani dapat pikiran. Jadi pokoknya kita cuma penasaran, dorang ini sengaja atau nyanda. Nah, baru sekarang kita tahu ternyata dorang sengaja kote ja biking-biking baku marah. Depe inti guys, torang kangen. Kan kalau torang sama bilang, saya kangen dengan ngoni suka memang jaga lia, ngoni senang, ngoni nikmati jaga lia. Oh, cowok babuju-babuju terus, dia so galau, dia so stres, ngoni senang skali jaga lia kalau mau cowok galau pa ngoni kan. Jadi ngoni sengaja biking baklae supaya ngoni. Saking besarnya kalau torang so galau-galau gitu, dong biking pesta. Oh my God, itu berlebihan sih kalau jadi kita, nda sih, guys. Dorang tanpa dorang sadar, sebenarnya tu dorang sedang posisi laki-laki waktu itu stres skali, dong so, duh. Ngoni tahu tuh buaya-buaya rasa bunuh diri, gimana tuh? Buaya-buaya pe stres bagaimana? Jadi begitu no, guys. Mar kita sih nda masalah ya. Cek, kurang ajar tuh berarti. Jangan sementara ada masalah, kong kasih mati HP. Huh, tangan paling ganu sekali. Nah, itu ta pe maksud, no. Itu salah satu dong pe teknik. Dong pe teknik itu kasih mati. Dorang panggil baku marah, kong dong kasih mati. Padahal dong so tahu. Dorang sebenarnya marah, cuma sengaja mo marah, kong mo biking ngoni stres, kong so mo status galau. Kong dorang mo lia-lia, wah, akhirnya galau deh. Senang no dorang, sayang sekali mo kita ini. Oh, ulang-ulang tong biking-biking ulang. Lama-lama ketagihan dorang biking-biking begitu. Jadi itu hal-hal yang kecil yang sebenarnya ja biking baku marah, dong mo biking baku marah. Karena dorang so senang dong jaga lia dong pe cowok galau, pedih, supaya kan malahan di sini taputar. Dari ngoni dua pe pembahasan taputar sih kalau dari kita, entah kalau cewek-cewek lain di sana. Mungkin sto sama deng dong da biking. Nyanda. Kalau kita sih, mungkin ta pe sis yang di belakang layar. Dia yang hobi sekali sto mungkin kasih mati HP. Bagaimana itu, sis? Ya, boleh kan begitu ceritanya. Abis dorang baveto, baveto, dorang, "Ah, ngana kok, begini, begini," rupa marah sekali. Abis itu dorang se mati HP. Kong dorang tangis ini, itu paling tatawa-tatawa, paling. Terus menggila. Ah, paling dia galau sekali. Langsung ka rumah, no, babuju dang. Babuju. Iya. Tuh, bagaimana itu? Mar, sudah, no, langsung baca kabar. Ya, masalahnya begini. Abis ka rumah, so bawa kong, "Pigi sana, tadi mau dia pe muka." Lebih gila lagi, lagi. Oh, bagaimana cara ini? Iko se mati HP nyanda sih, mungkin katu dia so lelah mau berdebat, dia so, maksudnya dia so lelah, ngoni senang, ngoni. Dia so lelah, jadi dia kasih mati handphone. Sengaja itu. Se mati handphone nanti kan depe beso atau apa. Ngoni sengaja siksa cowok for ngoni pe kesenangan diri sendiri. Itu kwa ada, ada lelah. Cewek yang tersiksa di tahu taputar, guys, dunia berputar. Masalahnya kalau masih bela pa cewek, oke? Orang cewek, cewek boleh salah, cewek itu boleh salah. Tunggu, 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 tunggu. Masalahnya begini. Kalau ngoni kasih mati HP, kalau kita, kita mau tuntut itu depe penyelesaian supaya selesai. Nyanda. Kita solusi. Dia begini, kalau ngoni, begini depe, kiapa dorang kasih mati HP? Kong dorang nimau langsung kasih penyelesaian waktu itu? Lantaran dong pe target nya mo tercapai. Karena dorang nya mo dapa depe kesenangan dan kita mau tanya, kita mau tanya langsung. Masalahnya dorang sengaja ini biking marah, biking baku marah hubungan supaya dong mo lia ngana galau, rupa begitu dang. Tunggu, kan tadi dong pe Kalau so mo apa, kalau so mo abis waktu itu ya so nya dapa depe top pa dorang, dong pe senang, bagaimana? Dorang bikin begitu, cuma lantaran dorang paling mau begitu tuh. Paling mau begitu tuh. Nah, memang cewek ini toksik. Apa susahnya cewek langsung mau bilang, "Sayang, kangen." Sudah kan clear. Apa susahnya? Masa gua Dorang bukan kangen, dorang memang cuma senang ini mah kalau jaga lihat orang galau. Begitu kwa. Bukan kangen kok. Kepekaan diri dang to sebagai cowok. Masa kwa mesti mo bilang torang kangen? Ngoni kan torang pe cowok. Nyanda, tanya percaya kalo nggak bilang waktu ngoni pancing baklai itu karena kangen, nyanda? Nyanda. Betul. Kalau dari kita sih begitu, nggak tahu yang mungkin. Bagi kita, kita rasa itu ngoni pe ya kesenangan-kesenangan sendiri. Rupa coba gini, coba. Kalau kita, kalau kata kita kan rela sih jadi cowok tersiksa. Rupa begini, coba. Ih, kita nggak rela lihat tapi cowok tersiksa. Iyo, nggak rela. Nggak rela no kalau lihat tersiksa, cuma ngoni senang kalau jaga lihat ngoni pe cowok bagalau pa ngoni dang. Iya, senang. So ba status dang aku. Tunggu ya, tahu pembelaan ini. Ya nggak senang nih, guys, kan. Makanya dorang kasih mati HP, kong lain kali ja bamarah sampe 2 hari dulu. Dorang belum mau kasih baku bae waktu itu. Dong sengaja memang, ah, jangan dulu, jangan dulu, tahan dulu, tahan dulu. Dia belum terlalu galau. Kalau dari kita sih nyanda. Karena kiapa? Di saat baku marah, kong torang baku badiam, cewek itu akan panik karena ini cowok toh, bagaimana? Kage, aduh, kage dia kan so pigi di teman-teman. Nah, itu. Aduh, kage dia so cari cewek micet. Bagi kita begini no, itu no, itu no tu cewek pe teknik di saat dong biking baku marah toh, mar tetap dorang jaga, dorang jaga tu, dorang jaga tetap, dorang pe kelebihan itu, dorang jaga dorang cowok, dong lia-lia dang, dong pantau terus. Kalau ni cowok so tailang kabar, nah, dorang so mo ba, "Eh, ngana kiapa ngana begini? Kiapa ngana bakabar?" Salah ulang, toh. "Kiapa ngana bakabar?" Begini, begini. Nah, serta bakabar, baru dorang bilang, "Ah, sudah jo." Ini, oh, masih aman dia. Karena cowok pe kesempatan kalau bakalae deng dong pe cewek, dong akan cari suasana yang baru. Kan depe inti, ngoni sengaja, toh, berarti. For mo biking senang ngoni pe diri, lia ngoni pe cowok galau. Mungkin toh, mo bakalae kong nda sebab. Begitu, Pak. Coba gimana itu, guys? Mo bakalae kong nda sebab, bagaimana? Tadi kan bilang cuma lantaran kangen. Iyo, no, kan tetap ada depe baku-baku marah dulu dang. Toh, maksudnya ada kesalahan dang. Rupa, oh, kiapa ngana? Ya, masalahnya. Ngana rupa ngana da online, da baku chat deng sapa, bagitu dari situ toh, itu masalah kecil toh, dia bilang tadi. Iya, masalah kecil, wajar toh. Itu lebih bahaya kalau ngoni baru dapa cowok, yang ngoni belum tahu atau mungkin dia belum se kaluar samua depe sifat asli. Kalau ngoni bikin begitu, kong itu jadi salah satu pemancing depe emosi, dia boleh mo lapas tangan pa ngoni. Itu depe bahaya. Kalau misalnya ngoni baru jadi, ada depe tingkat emosi yang, karena kita ada tamang-tamang yang model begitu. Kalau kita katun dari beberapa pengalaman yang datang, nda pernah sih katu dapa begitu. Malahan kita pernah, guys. Pukul cowok. Bukan, oh, bukan pukul cowok. Ini komang, ini yang kita pe rasa tako, memang pe tako skali. Tu cowok marah pa kita, kong di atas motor, kong dia kase laju sama deng seakan-akan dang dia bodoh, dia semua pikir, "Ih, semua se, memang semua yang laju skali, guys, sampe semua amper cilaka." Kong kita sampe bataria, no? Itu sih yang pengalaman baru-baru ini yang kita dapat. Baru-baru, baru-baru. Ngana kok so bilang pelan-pelan bawa motor waktu itu. Sapa so yang itu? Apa nama itu? Oh, it's not the boleh. Ya, ngana so bilang dong, kalau Nih, yang tes apa? Terakhir baru-baru ini coba bakomen ya di bawah ya. Betul, komen. Karena kata sudah kalau bawa motor pelan-pelan, kalau di sana aja jangan kasih lari. Dari situ guys, so bikin penilaian. Kalau memang kita nimbole sama-sama deng dia. Masa cuma da baku marah kong di atas motor dia bikin kita deng dia cilaka? Oh, tapi masa depan masih Nah, salah ketua. Ngoni kok, Oh, masih ada masa ngoni kok jadi cewek terlalu toksik no. Bagaimana jadi cewek terlalu toksik? Kalau nyanda mau bikin baku marah, mau bikin baku marah. Guys, di sini kita mau bikin pembelaan. Cowok yang kurang peka di situ. Mar kan so jomblo berapa lama nanti? Mar ngoni nikmati to kalau umpama ngoni senang to kalau jadi cowok galau to. Ngoni sengaja bikin baku marah kong cowok galau, ngoni senang. Kita senang, mar Cici, kita panik. Cici, cici, panik. Mar betul ini guys, panik. Kalau kita panik no. Sama panik. Karena kan dari beberapa pengalaman dari baku-baku marah itu no sampai dorang mau ada yang baru tuh. Oke, sampai sini jangan lupa like, komen, dan subscribe di video ini di torang pe channel. And sampai jumpa di Eh, tunggu, jangan lupa follow le tong pe Instagram apa di sini. Oh iya. Di sini guys. Kong anak itu bisa jalan arah lagi. Di sini, ini Tessa pe Instagram, itu Marco, di sini Marco pe Instagram. Nanti ngoni follow nih guys. Di sini ada Tessa pe foto. Dan depe mantan. Dan depe mantan dua. Mantan dua. Dadah guys. Dadah. See you. Bye guys.